Glông ƀuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi pơdah đĭ kơ rup ih ƀuh. Gah anih, ƀing gơmơi, ƀing gơmơi tơ Gia Lai, hmâo tơlơi rŭng răng hăng lŏn ala ƀing Yuan. Ñu pia nao ƀing rơdêh lĕ čuh hĭ hma pơdai kơ ană ƀôn sang, đa lĕ čuh hĭ blang gơ̆, đa boh đao gơ̆. Yua anŭn kơ tơlơi ñu ngă anai met wa, ih ƀuh abih bang hơdră. Anai đưm đă hlâo adih ră anai, ană ƀôn sang ta tlĕ anai hlâo adih lĕ hmâo mơnuih ngă anai, ñu mă anai gơ̆ gơ̆ hmâo čuh čum. Tui ră anai hiư̆m pă, ñu lĕ lŏn nhà nước, brơi canh tác yơh, ñu lĕ brơi kơnuk kơna, kiă kriê, kơnuk kơna mă bruă hăng tơlơi phiăn. Brơi kơ ană ƀôn sang ñu lĕ. Laih dơ̆ng ñu tŭ ia ană ƀôn sang ta, dŏp pih pơdê, kơtor, laih dơ̆ng lŏn ala ană ƀôn sang ta ngă. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang ta lu tơlơi rŭng răng, yua kơ lŏn ala kơnuk kơna ngă lŏn ƀâo, tơlơi tŭ ƀôn dơ̆ng. Anŭn ană ƀôn sang hơnai kơ sa ia mơi dih. Hmâo tơlơi ur krao čŏk hia, tơlơi rơngot, ƀu thâo hmâo tơlơi hơdip kơ lŏn ala kơ pô ôh. Yua anŭn ƀing Yuan ră anai ƀu hmâo bồi thường, ƀing Yuan ñu lĕ ñu bồi thường mơ̆, ƀu ƀing Jrai ta pê ta pơkă. Ƀu hmâo bồi thường sa mta tơgơ̆t wơ̆t čŏk pơtlôm gơ̆, čŏk phŭn pơneh gơ̆, laih dơ̆ng čŏk pơblang gơ̆. Ƀu hmâo bồi thường sa mta tơgơ̆t ôh. Yua anŭn anai plơi anai hmâo tơlơi rŭng răng rơngot hning tah nao pơ xã. Xã pơđar pơ huyện, nao pơ huyện, huyện pơđar pơ tỉnh, tỉnh pơđar trung ương. Yua anŭn ană ƀôn sang hơnai rŭng răng ĕp jơlan sĭt biă hyu, đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai kăn tui nao lĕ mơ̆. Yua anŭn dŏ čŏk hia, dŏ ur krao sa anih, prŏk ƀuah, ƀu thâo dơ̆ng ngă ôh. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh rup anai met wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing abih bang bruă tơlơi hơdip ană ƀôn sang čar kơmar ta. Tơdah ƀing ih ƀu pơkơdơ̆ng, tơdah ƀing ih ƀu ngă, tơdah ƀing ih ƀu hiăp, ƀôdah ƀu pơblah hăng tơlơi pơhiăp tơ ñu ôh, tơlơi anai ƀing ih dŏ ngă hlŭn dơ̆ng laih. Anŭn yơh ră anai kơ ană ƀôn sang ta. Tơdah ƀôn sang ta anai jah hma ñu lĕ phă rưng yơh, ñu lĕ čŏng glai ñu lĕ phă rưng mơnă krư̆. Bơ ƀing kơnuk kơna ñu nao hiư̆m pă. Ñu kơ ta krư̆ mơ̆ ñu, ta hmâo krư̆ tơ ñu. Yua anŭn ñu lĕ lŏn kơ nhà nước ñu, dân quản lý. Hiư̆m pă lĕ lŏn nhà nước kơ dân quản lý lĕ. Dân quản lý jing ană ƀôn sang ta, quản lý kơ hơnai ñu ƀu brơi kơ lĕ ta quản lý. Ñu lŏn nhà nước ƀu kơ ñu pô mơ̆ quản lý kơ ană ƀôn sang ta jing hơdip kơ đuč đač ră anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih pă mia čô ih ƀuh rup gơmơi pơdŏng anai lĕ. Brơi ih thâo tơm ñu mă lŏn ala. Laih dơ̆ng čăm ƀing mă krư̆ gơ̆ hơnai pơ anih ră Ia Drung. Lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng mă nao pơ xã. Đa lĕ čăm ƀing biă lĕ đuč ră anai. Anŭn mơi ƀuh ră anai mơi ngă hră mơar, lĕ mă rup ñu, lĕ wơ̆t video kơ ñu, čŏk lŏn. Kơ anih xã Ia Mơ, truh pơ anih huyện Phú Thiện, laih dơ̆ng lu anih, kơ anih xã Ia Ke, laih dơ̆ng truh pơ anih, lu anih mơkŏn dơ̆ng, kơ huyện Ia Grai. Hmâo tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi lŏn ala kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn tơdah ƀing ih ƀu pơkơdơ̆ng ră anai kơ ană ƀôn sang, ană dăm, ană dra ih ngă hlŭn Yuan laih. Đa mă Đồng Nai, mă bruă đa pơ Bình Dương, đa Arab, đa Đài Loan, đa Malai. Hiư̆m pă lĕ. Ñŭt ñu hơnai lĕ ñu plư kơ ană ƀôn sang ta đa sĭ pơ anih Campuchia, đa pia sĭ mơnuih Trung Quốc lĕ ñu ngă ih ƀuh yơh. Tơdah ƀing ta ƀu pơkơdơ̆ng, ƀing ta ƀu hiăp hiư̆m pă lĕ kơ ta sa hơdip mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn yơh abih bang met wa ƀôn sang, brơi tơ ih thâo răng, lĕ thâo pơkơdơ̆ng kơ lĕ ƀing phung roh. Ră anai kơnơ̆ng ƀu hmâo pô mơ̆ng Mi, ƀôdah mơ̆ng Prăng, ƀôdah mơ̆ng Thái ôh dưi pơklaih tơ ih. Ih pô pơklaih tơ ih pô met wa. Yua dah rơnŭk đưm đă ta ƀuh laih. Ñu mă tơlơi soh ñu lĕ ta đaŏ kơ Mi. Krŭ yua kơ Prăng ñu lĕ. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi anai lĕ. Ta ƀu djơ̆ samơ̆ sĕ tơlơi rơnŭk đưm ôh. Brơi tơ ih thâo mưn, ih thâo ƀuh klă kơ lŏn ala, plơi pla tơ ih pô. Ră anai mơ̆ng mơi dŏ mơ̆ng rơngiao kơnơ̆ng mơi dŏ lăng đuč. Tui hă, tañ hă kah hă arăng krao bruă yua kơ ană ƀôn sang sosel đuč. Ră anai ta ƀuh anai lu ñu plư kơ ană ƀôn sang ta, nao wai prăk. Ñu iâu nao wai tín dụng đen. Laih dơ̆ng prăk hiư̆m pă, ih kiăng nao wai prăk kơnơ̆ng čŏp mă pŏk chứng minh đuč, nao kĭ mă pŏk hră, laih dơ̆ng tui wai 100 triệu, ƀôdah 50 triệu. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ tơdah ih ƀu hmâo prăk ôh, ñu kiaŏ pơdjai ih. Laih dơ̆ng tơdah anŭn ih ñu brơi ih sĭ lŏn sang ih, ƀôdah sĭ hma ih, tăp năng ñu brơi ih sĭ ană ih. Hiư̆m pă lĕ sĭ ană ih lĕ. Ñu brơi ană ih nao mă bruă Đồng Nai, kiaŏ tla hnư kơ ñu. Ƀu djơ̆ mă bruă Đồng Nai ôh, ƀôdah ñu mă brơi ană ih nao Đồng Nai lĕ ñu mă pia nao sĭ Trung Quốc, laih dơ̆ng pơ anih Campuchia. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh tơlơi anai lĕ mơi pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê, kơ ană ƀôn sang ta brơi ih thâo răng. Lĕ grăp mơnit mông, grăp yơh ƀlĕ, Yuan ƀu dưi lui kơ ta ôh. Yua ră anai Yuan lĕ ñu lăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ. Ƀu djơ̆ mơnuih hăng tơ ñu ôh. Yua anŭn ñu kiăng ƀơ̆ng lŏn, lĕ lŏ ƀơ̆ng wơ̆t kơ ta pô ñu prai hĭ pih. Hlơi ră anai dưi ngă mơ̆ng bruă cán bộ mơ̆ng xã, ƀôdah mơ̆ng tỉnh. Hơnai lĕ ñu git gai abih, hơnai ñu ƀu brơi kơ ană čri pê thâo sa mơta lơkơt ôh. Hơget ñu pơhưp tah hơnai, tơdah ih ƀu sĭ lŏn ñu pơhưp ih. Ană dăm ih, ană dra ih, kiăng rơdêh, ƀôdah kiăng sang hiam, sum yâo ao jăk. Laih dơ̆ng ñu plư amăng prăk, laih dơ̆ng ñu plư amăng bruă mă. Laih dơ̆ng ñu plư amăng tơlơi dăm dra. Lu lu anih, djăp kwar djăp anih ră anai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi pơdŏng đĭ, kiăng pơ ih thâo mưn. Ră anai ƀing ih ngă hlŭn arăng. Laih dơ̆ng ƀing Yuan hơnai mơ̆n tơ mơ̆, ñu plư hơnai wơ̆t ƀing mơnuih kơ ƀuôn sang, ƀuôn sang ta pô. Plơi pla ta pô mơ̆, ñu rơbit hăng ta ta mơ̆. Ñu brơi ih mă braih ñu, ñu brơi ih mă pơdai ñu mơ̆. Laih dơ̆ng ih kơ̆t ih kơƀah ñu brơi. Samơ̆ ñu lĕ ñu brơi ih brơi đôč. Ñu lĕ ñu hmâo tĭng prăk ih ôh, samơ̆ djơ̆ blan ñu tĭng prăk ih, ñu čih lĕ abih, ñu brơi hơdrơi kăn sĭn ñu čih lĕ mơ̆. Hơruh ngot ñu čih lĕ mơ̆, samơ̆ ñu lăng hmâo thŭn ƀôdah 5 blan ƀôdah 1 blan. Mơ̆ng anŭn ñu nao tơña ñu lĕ ih pô anai đŭm nư kơ đŭm ni. Đa ama gơ̆ khua drơi laih djai hĭ. Laih ñu čih mă ñu nao pơ sang anŏ gơ̆. Laih ama ñu sĭ yơh lŏn anŭn. Ama lŏn dlê anŭn. Laih dơ̆ng hră ama ih kĭ anai. Yua anŭn mơnuih djai, sĭt thâo hiăp tơm ƀing mơnuih hơdip. Anai lŏn ñu mă đôč đač mơ̆, tui kơ anih plơi khŏp. Tui ih ƀuh mĕt wa, anŭn ta ƀuh lu tơlơi rơngot kơ ană ƀuôn sang Yuan ngă mơneč. Đưm đă ră hlâo dih kơnuk kơna tam yơh ƀơ̆ng lŏn, sĭ lŏn, ră anai hiư̆m pă. Ƀu djơ̆ liên quan kơnuk kơna hăng ană ƀuôn sang ta ñu mơsĕ sel đôč. Yua ƀơ̆ng lŏn kơ plơi pla ta ră anai. Hơnai ih nao đĭ pơ čư̆ ñu kiăng ta pơ čư̆ mơ̆. Ih trŭn mơ̆ng ia, trŭn pơlông ia, ñu trŭn pơlông ia mơ̆n. Yua hơget lĕ, ñu kiăng ƀơ̆ng drah kơtăk ih, ñu kiăng pơrai hĭ abih bang. Ih đaŏ ñu pơrai tơlơi đaŏ. Ih ƀu hmâo đaŏ, ñu pơrai kah prŏng ih kăn hmâo tơlơi đaŏ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi pơmĭn kơ ană ƀuôn sang Čri Rơbê, Jring, Jrai, Đê, Bahnar, rơma boh kwar Tây Nguyên hiư̆m pă. Tơ ih kiăng mĭn kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn tơlơi arăng mă bruă, tơlơi krŭ kơ lŏn čar. Abih bang, tơdah ta krŭ ta pơkơdơ̆ng, arăng brơi ta 10 thŭn. Tơdah 10 thŭn ta ƀu dưi ôh, mơ̆ng anŭn yơh, ană ƀuôn sang ta lĕ, sĭt ngă hlŭn kơ arăng nanao yơh. Yua anŭn mơi dŏ anih čar tơpơngư đê, laih dơ̆ng mơi đuaĭ mơ̆ng čar tơpơngư, laih dŏ truh čar Thái, yua hơget, mơi kiăng djru kơ ană ƀuôn sang lŏn ala kơ ta pô, laih kiă kriê ta pô, mơi ƀu kiăng ôh Yuan tơ hơdip. Anŭn yơh ană ƀuôn sang Jring, Jrai, Đê, Bahnar hơnai tăm lu lu tăm yơh, ană dăm, ană dra. Anai dŏ kơ Yuan mơak yơh. Dŏ kơ Yuan kah, hmâo pơnŭ ñu lĕ, ih ƀuh yơh, hmâo ngăn nŭ. Samơ̆ dŏ kơ Yuan ñu thâo ƀuh ôh, Yuan plư tơ ñu. Laih dơ̆ng tui kơ anih plơi čuh pơnan, laih anih truh Dak Lak, lu anih kwar mơkăn dơ̆ng. Đa ƀă lĕ ană, čô ană, dua čô ană, lui hĭ yơh. Laih dơ̆ng brơi ơi yă kơ čem, ƀuh yơh. Ră anai ñu pŏk lĕ pơ sang hiư̆m ngă. Truh ană prŏng ană Yuan ñu dŏ hĭ dơ̆ng mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai rơngot hning pơmă mĕt wa. Laih dŏ kơ Yuan kăn phung Jrai lĕ mơ̆, kơnung kơnung Yuan mơ̆n. Yua anŭn ta ƀuh Yuan hơdip, ƀu djơ̆ ñu kiăng khăp ih pơmă ôh, ñu hơdip, ñu kiăng plư, kiăng pơrai. Amĭ ama ñu ƀu dưi pơrai ôh, amĭ ama ñu plư ană biă, ană biă ñu kăn dưi ñu plư ană čô. Anŭn ayŏng adơi ah mĕt wa, brơi ih ƀuh lu, ƀuh pơklă, jơlan hơdip tơlơi Yuan, ƀu hmâo sa tơlơi hiam ôh. Yuan Bắc, Yuan Nam, đưm đă ră hlâo ta lĕ ta hil kơ Yuan Bắc đôč yơh, hmâo lŏn ala ƀu djơ̆ ôh. Ră anai Yuan Bắc, Yuan Nam ñu mơsĕ đôč. Eo kŏ, eo čŭ, ƀơ̆ng tơkuih đôč mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơdŏng đĭ, hăng brơi tĭ abih bang, brơi rup. Đa hma, đa hma čư̆, đa hma ia, đa mă bruă, công ty anai, công ty adih. Công ty anai djơ̆ mơ̆ công ty tơ ñu, ƀu djơ̆ công ty tơ ñu ôh, công ty Trung Quốc. Lu anih trŭn pơ Đà Nẵng, laih Bình Dương, Đồng Nai, công ty Trung Quốc sa luč. Bruă hơget ñu brơi ih mă, ñu brơi ih mă bruă đa toh pil. Đa lĕ uă kyâo, đa lĕ sut, uă ƀơ̆k ni. Dŏ chất độc sel đôč ñu brơi ană ƀuôn sang ta mă. Lăm hơblan đa 9 triệu, đa 10 triệu yơh. Samơ̆ 9 triệu, 10 triệu hiư̆m pă, ƀu ih tuh sang dơ̆ng. Laih dơ̆ng ih dŏ mơ̆ ia mơñum, abih bang bruă dŏ ih kơ pô, dŏ hĭ 5 triệu đôč sa blan. Ƀu 5 triệu sa blan anŭn, ƀu ih klĕ plơi pla ih tơ, ih djăp mơ̆. Mơ̆ng anai yơh, ih ƀuh, ih khŏm tĭng. Laih dơ̆ng, pơdai kơtor ih ƀu hmâo đĭ, kơphê ih kăn đĭ, phŭn ñu đĭ nanao yơh, ƀing ia drao, ƀing lu mơta kơ ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta mĕt wa. Yua anŭn mơi dŏ anih čar Thái Lan anai, lu mĕt wa ayŏng adơi dŏ čar rơngiao hmâo hrơi, pơdai hrơi, pơdai mông ôh, mơi dŏ sem lăng, mơi tui duah, tui sem kơ tơpul bruă Yuan, hăng tơlơi ñu kơnah rơđiă kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña ta. Yua anŭn abih bang mĕt wa, mơi rơkâo tơ ih, brơi ih thâo mưn, brơi ih thâo ƀuh. Ih khŏm kơdŭn đuaĭ tơdah ih mŭt hăng tơpul Yuan. Tơdah ih mă bruă kơnuk kơna, ngă an ninh ƀôdah công an thâo brơi ih pơmĭn klĕ. Ayŏng adơi mĕt wa ană čô ih. Anŭn ih lĕ ră anai ih hơdip hăng Yuan mơak. Ih lăng tơ thŭn ƀơi hrơi pă. Ih abih tơlơi hơdip ih, tăp năng ih bưp tơnap, ih lăng Yuan hiư̆m pă ñu nao djru ih mơ̆ hă. Lĕ tơdah ih djai plơi pla, djai brŭ ƀuh mơ̆ Yuan anai skông čing tơm, ƀôdah nơngui tơm ană ta. Ƀu ƀuh ôh met wa. Kơnơ̆ng Jrai dăng Jrai tơđôč. Yuan ñu ƀu thâo nơngui hăng ih ôh. Yua ta lĕ bip hăng mơnŭ lĕ ñu ƀu thâo tôm bit ôh yơh. Ih ta.